Salam alaikum. On se retrouve dans une nouvelle vidéo. On est toujours sur la comptabilité de société. On est mazali le premier chapitre, qui est la constitution des sociétés. On a la dernière point à voir, les trois cas particuliers. On a donc les trois cas particuliers. On a la libération avec retard. Et l'actionnaire ne libère pas la fraction appelée dans les délais fixés. On a la libération par anticipation. L'actionnaire qui خلص قبل la fraction قبل ما كتكون appelée, c'est-à-dire قبل ما كنعيطوا على l'apport, ولا parfois هذاك l'actionnaire ما كيخلصش carrément la fraction appelée. هنا كنهضروا على défaillance d'actionnaire ولا actionnaire défaillant. دابا غادي نشوفوا l'actionnaire défaillant. ندوزو l'actionnaire défaillant. D'accord? Donc, l'actionnaire défaillant, il a déjà fait la souscription du capital, il a déjà fait la libération d'une partie du capital, mais quand le conseil d'administration fait appel du reste, l'actionnaire ne peut pas répondre. Donc, on a déjà qui condamne la souscription, c'est-à-dire qu'il تعهد على أنه غادي يجيب واحد لابار في la libération الأولى أو الثانية تيكون عطا يعني ماشي من الأول ما عطاش لاخاطش إلا كان من الأول ما عطاش ما غاديش نوصلوا لهاد لا بروسيدور. دونك تيكون عطا واحد لا بارتي ملي كنزيدو كنديرو دي زابيل اخرين ما كيخلصش اولا ما كيجاوبناش. دونك ناخدو ان اكزامبل نخدمو عليه. لا سوسيتي انونيم بيتا fondée le 1 à 2020 au capital de 400 000 dirhams, soit 4000 actions de 100 dirhams et de numéraire. Ce capital est libéré du minimum légal à la constitution. Frais de constitution 8000 dirhams réglés par chèque. Le 1/5/2020, seul M. X, l'un de 800 actions, ne répond pas à l'appel du deuxième cas. Donc, dans la libération, la constitution, le minimum légal, c'est-à-dire le 1/4 du capital 400 000, كلشي جاوب ما كاين حتى شي مشكل. Deuxième appel, les dates le 1/5, M. X ما كيجاوبش عليها. Après sa mise en demeure le 1/6/2020, la société a exécuté le 1/9/2020 les actions de M. X et les a vendues comme libérées de moitié au prix de 120 dirhams l'action à un nouveau actionnaire, M. Y. Donc, le 1/6/2020, la société بدات la procédure ديال انها غتبيع les actions ديالو يعني ما غاديش يخلصنا M. X. في le 1/9 باعت هادوك les actions monsieur Y de 120 dirhams l'action. D'accord? Les frais de vente des titres 360 dirhams. Le taux d'intérêt en cas de retard est 12% par an. Le 25/9, la société règle par chèque l'actionnaire défaillant monsieur X. C'est-à-dire, ça fait la société باعت الحق ديالو أو هذيك la somme ديالو باعتها لأن autre actionnaire وعطاتو فلوسو. صافي ما بقاش معنا في لا سوسيتي. l'écriture a passé comme toujours في la souscription. إلا كان عندنا ماشي لا ليبراسيون توتال، هنا عندنا لا ليبراسيون ديال لو 1/4. دونك غادي نديبيتيو لو كار بلو كونت ديال اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي. لو ريست اللي مازال ما عيطنالوش كنستعملو لو كونت اكسيونير كابيتال سوسكري نون ابلي بلو توتال بيان سور ديال le capital est 400 000 le crédit. Donc, la libération, on débite la banque. يعني فاش كناخدو الفلوس كندخلوهم la banque, on débite la banque et bien sûr on crédite le compte ديال هذيك la libération ديال le 1/4 اللي هو capital souscrit appelé non versé. Toujours le même principe. Et on débite frais de constitution et on crédite la banque parce qu'on a réglé les charges de constitution de la banque. Les جابولنا 8000 أو نكلفونا 8000. Deuxième appel, كنديرو actionnaire capital souscrit appelé non versé, c'est-à-dire كنعيطو على le cas et on crédite actionnaire capital souscrit non appelé اللي كان عندنا في الديبي في la souscription. بلو كار bien sûr وغنبقاو كل مرة نديرو لو كار حتى نساليو أو حتى نسولديو هاد لو كونت. في le 31/5 دونك هذاك monsieur X درنا معاه لا بروسيدور, c'est-à-dire ما بغاش يخلصنا واعتبرنا اكسيونير
défaillant. C'est pour ça on a débité le compte actionnaire défaillant. Je غادي يولي عندي هذاك l'actionnaire بحال عندي une créance envers lui. كانت سالو واحد لا صام اللي هي 20000. هو شحال قلنا عندهم اكسيون؟ عنده 800 اكسيون. 800 اكسيون ب 100 درهم جابوا لنا 80000 درهم. دونك لو كار جاوب عليه. لو دوزيام كار اللي هو 20000 حيتاش 80000 لو كار ديالها جاب لينا 20000 ما جاوبناش عليه. دونك اعتبرناه اكسيونير ديفايون بهذاك لو مونطون. اي اون كملنا ليكريتور ديال لا رياليزاسيون او لا ليبراسيون دوزيام كار par le débit ديال لا بنك. نورمالمون كان خاصني يدخل ليها 100000 مي لا حيتاش مسيو اكس ما خلصش غنحيدو لا بار ديالو اللي هي 20000 وغتبقى ليا غير 80000. et on va créditer bien sûr le compte actionnaire capital souscrit appelé non versé. D'accord? Donc l'écriture a passé فاش كنديرو la cession des actions de monsieur X. صافي درنا معاه la cession. بشحال بعناهم؟ قلنا ب 120 درهم لاكسيون. عنده 800 اكسيون جاب لي 85000. دونك هذه هي لو مونطون اللي خلص لينا مسيو Y. وحنا بالدور ديالنا غنعطيوه لمسيو اكس صافي ما غيبقاش معنا وغيولي معنا مسيو Y. وعندنا التكاليف ديال هاد لي فونت كلفونا 360 سيرفيس بانكار وتيفي على لي سيرفيس بانكار غنخلصوهم من لابا. دونك جيسبر لاكسيونير ديفايون حتى هو يكون واضح، يكونوا لي 3 كان اللي شفنا في الفيديو بريسيدونت وهاد لا فيديو يكونوا واضحين. لا حكيت صافي دابا سالينا لو بروميير شابيتر غادي ندوزو لو دوزيام شابيتر. نتمنى لو بروميير يكون واضح. à la prochaine vidéo ان شاء الله اللي غادي نشوفوا فيها لا ديستريبيسيون دي بينيفيس. au revoir.